Сырдыгы кэрэхсээҥ, сырдыкка дьулуһуҥ, сырдыгы тарҕатыҥ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, бу күн устата биһигинниин НВК Саха ханааллыын бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт күндү доҕоттор. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, үүттээх чэйгитин оҥостуҥ уонна күөх экраҥҥытыгар чугаһаан биэриҥ. Бүгүн атырдьах ыйын тохсус күнэ, бүгүн буоллаҕына биһиэхэ туох күнэ бэлиэтэнэр буолуой диэн үгүскүт ыйытара буолуо. Онуоха Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу ахсааҥҥа киирэр бэрэстэбиитэллэри барыгытын ититии синикэ эҕэрдэлиибит. Уонна ону таһынан бүгүн кинигэни сөбүлээн ааҕааччылар күннэрэ эмиэ бэлиэтэнэр эбит. Онон күндү доҕоттор, билигитин хаҥатыҥ, билигитин көрүүгүтүн кэҥэтиҥ, элбэх кинигэтэ ааҕыҥ, чуолаан саха литературата эһиэхэ күүс-көмө буолуоҕа. Онтон бу түгэҥҥэ үгүс дьон сир аһыгар, от үлэтигэр сылдьар буолуохтаах. Онуоха буоллаҕына эһиги хаартыскаларгытын, тэттик соннаргытын биһиэхэ WhatsApp-ка ыыта туруоххутун сөп күт. Онотон кылгас тэттик иһитиннэриилэргитин, эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин эмиэ суруйаарыҥ, быыс бириэмэ көһүннэҕинэ хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бүгүҥҥү биэрэбит устата биһиэхэ эһиги сөбүлээн көрөр сулустар сүбэлэрэ рубрика баар буолуоҕа. Ону таһынан сэргэх кэпсэтиилэр бу аҕыйах санаах норуоттар тула кэпсэтии бар буолуоҕа. Оннуттан физкультурник күнэн туһунан эмиэ кэпсэтии бар буолуоҕа. Тон биһигинниин бу күнү бииргэ көрсүҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, Саха национальнай көрдөрөр компания каналын кытта бүгүҥҥү күнү бииргэ таарыҥ. Салгыы айанныыбыт оннуттан күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарбытыгар бүгүн сарсыарда 7 чааска 7 градус сылаас, салгын баттааһына күнүһүн 25 градус буолуоҕа, илин эҥэр 10 градус сылаас, күнүһүн 25. Соҕуруу улуустарга билигин 11 градус, 27 буолуоҕа. Бүлүү улуустарга сарсыарда 6-га 16 градус сылаас, сал күнүһүн 31 буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытыгар 10 градус, күнүһүн 24, арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас, күнүһүн 29 буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 11 градус, күнүһүн 23, Дьааҥыга 6 градус, күнүһүн 24. Хотугу арҕаа улуустарга 13 градус, күнүһүн 28 градус буолуоҕа. Киин куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас, салгын баттааһына 715 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугуттан сүкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн сүрбэкки 24 градус буолуоҕа. Ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тирэнэргит, олохтоох буолан оҥороргут, доруобай буолун туруккут. Бу кэмҥэ киин республикабыт сүрүн соннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун туһугар үлэлиир анал сулууспа байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр чугас аймахтара саҥа идэни сатабылы баһылыылларыгар анаммыт араас программаны тобулар. Быйыл бу тосхол иитинэн 105 киһини үөрэтэр соруктаахтар. Маныаха хас биирдии байыас уонна кини чугас киһитин балаһыанньатын учуоттаан тус былааны оҥоруохтара. Ол иһигэр идэни сөпкө таларга анаммыт тэрээһини ыытыахтара, социальнай адаптацияны киллэриэхтэрэ. Ону сэргэ психолог сүбэтэ-амата баар буолуо. Күн бүгүн уопсайа байыаннай дьайыы сүүрбэ сэттэ кыттыылааҕа анал үөрэҕи аастылар, онтон уона номнуо үлэҕэ киирбит. Ону сэргэ кинилэр аймахтарыттан 28 киһи үөрэнэр баҕатын биллэрбит, онтон 12-тин үлэннэн хааччыйбыттар. Самаан сайыммыт түмүктэнэн сотору бука бары үлэҕэ үөрэххэ умса түһүөхпүт. Онтон 2023 сүүрбэ үөрэх дьыла саҕаланара чугаһаан, Бүлүү улууһугар оскуолалар итиэннэ оҕо уһуйааннара бэлэмнэнии үлэтин ыыталлар. Үөрэх салалтата иһитиннэрбитинэн, билиҥҥи туругунан 21 оскуола уонна 18 уһуйаан саҥа үөрэх кэмин көрсөргө бэлэмнэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар 23 детсад, 26 оскуола баарыттан быйыл үс оскуола модернизация школьной систем диэн федеральная программа ремонт бара турар. Билигин итинэн этэр буоллаххына эти Чиряев школа, Бүлүү оскуолата быйыл иккис этабын ремоннанар. Уонна Дьөккөн, Илбэҥэ нэһилиэгин оскуолалара быйыл ремонна тураллар. Режиссер Валентин Макаров быйыл сайын Мин аатым таптал диэн саҥа сахалыы киинэни устууга ылыста. Айар бөлөх үлэтин от ыйыгар Нам улууһугар саҕалаабыта, билигин Дьокуускай куоракка уста сылдьаллар. Киинэ романтическай комедия жанрдаах, ис хоһоонугар Дрэниттэн сылдьар кэрэ куолаҕа көстөр. Саҥа хартыынаҕа элбэх күлүүлээх, ону кытта дьоһун түгэннэр ойууланыахтара. Онон көрөөччү сэргэхсийиэн да ылыаҕа, итиэннэ олох кэрэ түгэннэрин сыаналыаҕа. Киинэҕэ театр уонна киинэ биллэр артыыстара оонньуохтара. Сахафильм компания иһитиннэрбитинэн, киинэ эһиил олунньу 14 күнүгэр Тапталаахтар күннэригэр улахан экраҥҥа тахсыаҕа. Аты бу киинэ мин үһүс киинэм буолар. Бастакы киинэм Кэрэл мелодрама этэ, иккис киинэм спортивнай драма этэ, онтон бу буоллаҕына комедийнай мелодрама. Ол иһин бэйэбэр эмиэ саҥа үлэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр комедия чааһыгар бастакыбын үлэлиибин. Онон бу киинэ хаамай туга дьону тардара диэн тон тапталы көрдөөһүн туһунан орто саастаах кэрэ аҥар бэйэтин тапталын көрдүүрүн туһунан история. Ыраас тапталы кэтэһэр, көрдүүр дьоннор наһаа элбэхтэр, ол иһин бу кинилэргэ анаан стимуллуур киинэ буолар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр ити курдук сонуннары курутун биһиги ханаалбытыгар уонна сыһарыыбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин сулустар тугу сүбэлииллэр эбитэ буолуой уонна оттон ол сүбэни күн устата бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ. Хой, төһө да нэдиэлэ маҥнайгы күнэ үүммүтүн иһин бэйэҕэр сынньалаҥ күнүн тэрий. Мөккүһүү үөскээтэҕинэ кыттыһыма, сэниэҕин эрэ барыаҥ. Хобу-сиби тарҕатартан туттун, дьон сыыһатын киритигэлээмэ. Оҕус, күнүн хайдах саҕаланара бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах, дьон кистэлэҥин кэпсээн оҥостон тарҕатыма, бэйэ бодоҕун тардынарга, доруобуйаны көрүнэргэ уолдьаспыт. Игирэлэр, үөрүү-көтүү олоҕу уһатарын таһынан уустук түгэҥҥэ киһини кынаттыыр сүдү кыаҕын билиэҥ. Күннээҕи наардалгар кэккэ уларыйыылар киириэхтэрин сөп, ыган кэлбит кыһалҕаттан куотуна сатаама, быһаарарга талас. Арак, Бэйэҕиттэн үөһэ ысынан үрдүк таһымнаах үлэҕэ ылсар кэмиҥ кэлбит, үпкүн-харчыгын кэмчилээн тутун. Тылгын-өскүн көрүн, эйигиттэн сылтаан чугас дьонуҥ иирсиэхтэрин сөп. Хахай, эдэртэн эрчимин, кырдьаҕастан сүбэтин ыл. Бүгүн аҕа саастаах дьон сүбэтинэн аматынан салайтаран элбэҕи ситиһиэҥ. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэргэ үөрэн, таптыыр киһигэр бэлэхтэ оҥорон дьоллоо. Кыыс, дьон көрдөһүүтүттэн аккаастанарыҥ ордук, сулустар этэллэринэн балаһыанньаны өссө уустугурдуоххун сөп. Инникитин кэмсиммэт курдук улаханы атыыласпатыҥ ордук, чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын. Ким эрэ олоҕун тосту уларыппыккын бэйэҥ өйдөөбөккө да хаалыаҥ. Куһаҕаны билгэлиириҥ өйгүн-санааҕын ыһа илигинэ киэр кыйдаа. Сүбэ-ама биэриэҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан. Скорпион. Истиҥ сыһыан сылааһыгар суулуур эрэ дьону кытта бүгүҥҥү күҥҥүн атаарарга дьулус. Уустук түгэҥҥэ эрэнэр дьонуҥ күүс-көмө буолуохтара, сулустар сүүйүүлээх оонньууга кыттыма диэн сүбэлииллэр, баарт биэрбэт күнэ үүннэ. Охчут. Күннээҕи наардалгын үчүгэйдик торумнаатаххына, элбэҕи кыайыаҥ, хотуоҥ. Саҥа күҥҥэ ис санааҥ этиитинэн салайтар, киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Чубуку, саҥа билсибит дьоҥҥор улаханнык аһылла сатаама, эбии дохуоттанары толкуйдуурга табыгастаах күн. Ону тэҥэ таҥас-сап атыылаһарга эмиэ бэртээхэй күн. Күрүлгэн, күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, икки куобаҕы тэҥинэн сыырсыма, суолталаах быһаарыны ылынаргар сүрэх сүбэтин иһит, аскын-үөлгүн көрүнэ сырыт. Балыктар, чугас дьоҥҥун кытта кыра аайыттан кыыһырсымаҥ, уһулуччу үчүгэй киһи диэн суоҕун өйдөө, бырастыы гынарга үөрэниэххин наада. Ити курдук сулустар сүбэлэрин бу үүммүт күҥҥэ бэйэҕитигэр туһата оҥостуҥ. Салгыы айанныыбыт биһиэхэ WhatsApp кэлбит илдьитээҕин иһитиннэрэбин. иһитиннэрэбин. Сунтаар улууһун Бүлүүчээнигэр олорор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Тюрдан сыл Бүлүүчээн оскуолатыгар учууталынан үлэлээбит. Нэһилиэк ытык саастаахтарын сүбэтин салайааччыта иһирэх ийэ, эйэҕэс эбэ, тапталлаах хос эбэ Фатима Никифоровна Подрясова атырдьах ыйын сэттис күнүгэр төрөөбүт күнэ. Күн сирин көрдөрбүт күндүттэн күндү киһибитигэр туйгун туругу, кытаанах доруобуйаны биһиги истиҥ тапталбытыгар угуттанан үөрүүнэн-көтүүнэн толору дьоллоох олоҕу. Толору дьоллоох олоҕу үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэриҥ, арчылар аччылыы сырыттыннар диэн баҕа санаа бастыҥын аныыллар, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ити курдук эһиги бу эҕэрдэлэргитин, дьиттэргитин WhatsApp-ка биһиэхэ ыыта туруоххутун сөп күүт быс бириэмэ буллахпына бу курдук хайаан даҕаны ааҕан көрдөрөн иһитиннэриэхпит. Салгыы айанныаха оттон хас сарсыарда ахсын хайдах күҥҥүн көрсөҕүн, ол курдук күнүҥ ааһыаҕа дииллэр. Онон доҕоттор билигин Эппитин, хааммытын чэбдигирдиэххэ, сэрээккэлээн ылыахха. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ билигин кыракый кылгас дьарык көрдөрүөм. Бастакы упражнение биһиэхэ отжимание. Отжиманиены биһи планкаттан оҥоруохпутун сөппүт, но кыратык кыаммат буоллаххытына тобуккуттан да оҥоруохха сөп. Так, тыыҥҥытын ыларгытыгар аллараа түһэҕит, тыыҥҥытын таһаараргытыгар резко тураҕыт. Вдох, выдох. Итинник упражнениены 12-лиите түөрт подход оҥороҕут. Иккис упражнение приседание. Атаххытын на ширине плеч тутаҕыт, тобуккутун в стороны ыытаҕыт, поясницу в прогибе, олороҕут на вдохе, тыыҥҥытын ылаҕыт, тыыҥҥытын таһаараҕыт. Бу манныгы эмиэ 12-те түөрт подход оҥороҕут. Аныгыскы упражнение. Аныгыскы упражнение биһиэхэ выпады. Выпады вперед оҥордохпутуна, у нас будет прорабатываться больше передняя часть бедра. Но и атын быччыҥытын нагружайдыхытын баҕар буоллаххытына, делаете выпады назад, тогда у вас прорабатывается больше задняя часть бедра и ягодицы. Можете делать поочередно. Вдох, выдох, вдох, выдох. Бу манна уже инниҥҥи быччыҥҥыта тахха. Ата кэнниги выпад оҥорор буоллаххытына, бу вдох, выдох, вдох, выдох, то у вас уже больше прорабатывается бу задняя часть бедра и ягодичная часть бедра. Эти упражненияны сүүрбэлиитэ түөрт подход оҥороҕут. Аныгыскы упражнение биһиэхэ махи диэн, бу отведение рук в стороны. Просто делаете отведение рук в сторону, бу бу упражненияларга бу быччыҥҥыт үлэлиир, ханныгыт үлэлиир, ортоку пучок. На выдохе таһаараҕыт, түһэргитигэр тыыҥҥытын ылаҕыт. Выдох, вдох, выдох, вдох. Бу упражнениены уже отуттуутун оҥороҕут. 30 раз по 4 подхода. Бу манан зарядкабыт бүтэр, эһиги күҥҥүт бүгүн ситиһиилээх буоллун. Чөл олоҕу өрө тутуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Онтон быыскыт, быыс бириэмэ көстүбэт буоллаҕына хас сарсыарда ахсын биһигинниин тэҥҥэ туруҥ. Ити курдук эккитин, сииҥҥитин чэбдигирдиҥ диэн сүбэлиибит, күндү доҕоттор. Онтон уопсайынан киһи били доруобай буоларыгар спорду өрө тутуохтаах. Ол этиибитин куруутун өрө тутуохха, чөл олоҕу өрө тутуохха күндү доҕоттор билигин кылгас угуйка тохтобул. Көрөргү курдук остуолбутугар кэлэн олордубут, эрдэ этиллибитэ бүгүн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар күннэрэ бэлиэтэнэр, ол туһунан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Любовь Викторовна Христофорова Саха Өрөспүүбүлүкэтин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын ассоциациятын бастакы вице-президенэ кэллэ уонна Василий Николаевич Третьяков Аллайы Дьукаагы регионнааҕы общественнай түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьарыттын уоннаттан бу күн чэрчитинэн бүгүҥҥү Туймаадабыт хочотугар туох тэрээһинэ буоларын көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Ахсынньы ыйын тохсус күнэ бу аан дойдутааҕы төрүт омуктар күннэринэн биллэриллибитэ. Ол күнү бэлиэтээн биһиэхэ Дьокуускай куоракка республикаҕа улахан тэрээһиннэр бараллар. Бүгүн 11 чаастан площадь Орджоникидзе площадыгар хотугу аҕыйах санна хомуктар туох тэрээһиннэрэ концерт, оонньуулар, алгыстар онно кэлэҥҥит эһи кыттыаххытын биһиринэбит. Наһаа үчүгэй манны били үҥкүүлэр буолаллар, күрэхтэй фестиваль круговых танцев олорго барыта кэлэн кыттыаххытын сөп. Сөп, оттон уопсайынан бу бу норуоттар ахсааннарыгар ханнык-ханнык норуоттар киирэллэрий? Отон аҕыйах сааннаах хомуктар диэн бу Сэбиэскэй Союз саҕаттан биһи дойдубутугар туох диэн быһаарыллыбыта. Биэһэн тыһыынчаҕа тиийбэт ахсааннаах хомуктар кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин төрүт сирдэргэ олорор буоллахтарына кинилэр бу омуктарга киирсэллэр. Биһиэхэ республикаҕа уонна ол эбээн, эбэҥки, чукча, юкагир, долган норуоттара уонна бу республикабыт туспа бэйэтин сокуонунан русские арктические сторожилы диэн били манна урут 18-17 үйэҕэ кэлбит нууччалар бөһүөлэктэригэр олорор. Ол буоллаҕына Русское Устье диэн Аллайхаҕа бар, онно Поход диэн Нижнеколымскай районугар бар. Ол дьон онно олорор дьоно киирсэллэр. Ол иһин биһи буолна били алта маннык тэрээһини бэйэ алта дьону бэйэ дьоннору бэйэбит түмэһит диэбит ассоциацияҕа. Маннык эбит. Онтон Василий Николаевич эһиги бу алайыы чэйэн түмсүүгүт туһунан эмиэ кылгастык кэпсээн ырдатыаххара. Бастакытынан күндү Саха сирин олохтоохторо бу бүгүҥҥү күнүнэн былыр-былыргыттан олохсуйбут норуоттар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна сарсын уонугар бу уонугар Юкаги норуотун сийиэһэ буолар. Ол сийиэс сарсын сийиэс буоларынан эмиэ эҕэрдэлиибин. Уоннаттан баҕарыам этэ бу Саха сиригэр инникитин бу элбэх норуот биир сомоҕо буолан олорон үлэлээн сайда турарбыт диэн оробут. Оттон бу мин Алаичи диэн общественная организация председателинэн быһыытынан мин ону кылгастык этэр буоллахпына Алаичи тэриллибитэ 2010 сыллаахха. Онтон бэттэх бу үлэлээн кэлэн иһэбит. Биһиги уопсай устааппыт быһыытынан оттон үс учредитель буолабыт. Мин уонна Бегунов Дмитрий Николаевич, Яголовский Николай Васильевич ол бу учредителлэр угуллу совет буолабыт. Онтон ол совет иһиттэн талыллар туох салайааччы диэн. Онон билигин пока мин салайа сылдьабын. Оннуттан ол алайычы диэн ол туох тыла диэн баҕар вопрос баар буолуо. Ону ити алайы диэн урут улахан туох баар этэ, племя баар этэ. Оттон бу биһиги нууччалыы переводыгар люди племени Алай диэн. Ону ол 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 племя ити Индигиртэн Халыма өрүһүнэн улаханнык итиччэ элбэх дьоннор эбит. Онтон дьол ити казахтар кэлэллэрин саҕана кинилэр туохха в основном Орто Халыма бөһүөлэгин куоратын миэстэтигэр олохтоохтор эбит. Онтон ити казахтар кэлэллэрин саҕана оттон сэриилээн ыллахтара дии. Ону хайтаара вроде бы сөбүлэһэллэр эбит. Онтон бардахтарына ол уже хайаабат налог тугу да салабат буолан хааллар эбит. Оны хаста ыланна хэрайданан барандар ол орто халыматтан тундарага үүрүллэллэр. Ол тундарага олохсуяллар. Онтон ол тундарага хылдандар аны туохха старый городтан острогка ону ону чукталары кытта бирге түмсэн бараннар ону наар штурмалаан тахсаллар эбит. Оны ол кэнники штурмалыылларын саҕана ол Семен Дежнева араанньа гыммыттар уонна бэйэлэрин туохтара онно өлбүт предводителлара. Онтон Семен Дежнев ол аныгыс кыһылыгар кэлэн ол тугу племени суох гыныахха диэн баһарбыт. Онно ол онтон ыла суох ол племя. Ол иһин ол племя тугур память диэн курдук бу тэриллибитэ. Өйдөбүл курдук. Ай, оннук диэн. Ол иһин биһиги ол племя алайычы племя дьоннорбут диэн. Эй, оннук эбит дии. Аха. Сөп. Аттан дьиҥинэн буоллаҕына санаан көрдөххө ол бүтүн племя уруш халламата буолуохтаах. Атын уроттарга көһөн син үөдэйэр курдук буолла. Сөп жаттын. Василий Николаевич махтал. Онтон бүгүн бүгүҥҥү тэрээһин чэрчитинэн туох-туох буоларый? Оттон бу бырааһынньык бу Дьокуускай куоракка Орджоникидзе площадка 12 сылтан буолар. Олох тэрээһиннээхтик куораты кытта тэҥҥэ биһиги ассоциациябыт, онно ити Кулаковскай аатынан доҕордоһуу киинэ. Онно буллаҕына биһи Бу аҕыйах ахсааннаах омуктар дьону көрсөр обрядтара. Алгыс оҥоһуллар. Ол Орджоникидзеҕа наар хотуттан кэлбит уоппускаҕа сылдьан сүрдээҕин сөбүлээн сылдьар бырааһынньыктара диэххэ. Онно улахан концерт буолуохтаах, оҕолорго оонньуулар буолаллар, оҕолорго эдэр ыччакка оонньуулар. Онно буоллаҕына ити аҕыйах ахсааннаах омуктар үҥкүүлэрин туох фестиваллара буолар. Аха, дьэ, дэвей дэҥин диэн биһиэхэ наһаа үчүгэйдик хаҥарар ыллыыр дьоннор бааллар. Ол, ол, ол фестиваля буолар. Онно быйылгы туга уратыта диэн буоллаҕына биһи дефиле шапок коренных народов севера оҥоробут. Сөптөттөн Любовь Викторовна Василий Николаевич эһигини бүгүҥҥү бэлиэ күннэн эмиэ ититик синикэ эҕэрдэлиибит. Бүгүн сарсыарда быыс бириэмэ булан биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтал. Онтон биһиги салгыы айанныыбыт. Муома улууһун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэҥ дьон түөлбэлээн олорор сирдэрэ буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу нэһилиэк республикаҕа биллибит удьуор табаһыт, дэгиттэр талаан уус Христофор Николаевич Дьяконов дойдута буолар. Кини кыргыттарыгар иистэнньэҥ ыалга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата, салгыы Дая Барашкова материалтан билсиэххэ. Улахан Чыыстай нэһилиэгэ тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэҥ дьоҕурдаах дьонунан олус баай. Ол курдук бүгүн иистэнньэҥ ыалга ыалдьыттыыбыт. Бииргэ төрөөбүттэр Ульяна Христофоровна итиэннэ Анна Христофоровна буолаллар. Кинилэр булаата бу үйэлэрин саастарын тухары иискэ олохторун анаабыт дьон диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон Ульяна Христофоровна баһаалыста билиһиннэр эрэ дьэ хаһааҥҥыттан иистэнэҕин, онута сүрүннээн тугу иистэнэҕин? Мен ийэбин үтүктэн, оҕо эрдэхпиттэн ону-маны истэнэр этим. Ол аан бастакы тугум маннык ту сары перчатка тикпитим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онтон ыла ол иистэнэн испитим ол тугу иистэнэбин бу. Үксүн унту заказтыыллар, дьоннор заказтарын тигэбин. Уонна ити тыаҕа иһиллэр дьоннорго этэрбэс, ити кыһыҥҥы соннору, туохтары, станнары тыаҕа иһиллэр дьоннорго тигэбин. Улуҥа улааны түү эбитти. Түү. Бу таба, таба четко таба бу. Маны бу Бунна аҥаарыгар 15 штука киирэр, 15 атах туга бу тилэҕэ, туга диэххэ тилэҕэ да Ону, ону тигэбит бу, инчэҕэйди тигэбин, онтон хатарабын, онтон имитэн баран бу этэрбэскэ тигэбин. Ону итии буолар, маннык тыаҕа сырыттахтарына, ол иһин бу маннык тигэбит. Эбээннэр таҥастара сүрүннээн таба тириититтэн, түүтүттэн таҥыллар. Сайыҥҥы, кыһыҥҥы сарыы соннору этэрбэс эгэлгэтин, бэргэһэ арааһын эндэппэккэ тигэллэр эбит. Эбээннэр сарыы сон иһинэн кэтэр таҥастара нэлэки дэнэр, оҕуруонан киэргэтиилээх буолар. Нэликки диэн буолар бу. Нэликкитэ буола барыта обычно барыта манна оҕуруо буолааччы. Э, оҕуруо буолааччы мин ол хараҕым наам өлтөөбүтүгэр улаханнык оҕуруолаабаккабын бу тисманнан тикпитим. Шахмат, шахматнай курдук маннык гыналлар. Тугу хинча диэн аттанаран тугата буллаана бу быһа быһаҕан маннык полоскалары угаттыыгын оччо маннык узор буолан тахсар. Уже үһүс поколение кэтэн эрэр. Наһаа үчүгэй дии. Онтон бу абытай дии үһүс үһүс көлүөнэ кэтэрэ диэн. Онтон бу төбөҕөтүгэр кэтэргит кимдин ааттаах буоларый? Кукту диэн буолар. Кукту диэн буолар се туга диэтэххэ буоллаана эбээн тугуна бусейынан туох дьахтар баттаан көрдөрүү уохта. Ол баттаҕа хомуна сылдьахтаах ол иһин маннык тугу кэтэбит. Эн ыллын даҕаны тигэҕин да? Ыллым даҕаны тигэбин. Аҕыйах хонугунан иҥин тигэхпин сөп. Ата хаама хүрүнэ саама хүрүнэ имитиитэ буолуо дии. Имитиитэ бириэмэ барар буолуо. Имитиитэ хатараҕын, имитэҕин, чэ онтон тигэҕин. Көс омук буолалларын быһыытынан таҥнар таҥастара эмиэ олохторун укулаатыгар сөп түбэһэр эбит. Холобура табаны миинэргэ анаан кэннэ киэҥ сону тигэллэр. Аны бу кэннэ киэҥ буолуохтааллар өттүн. Маннык мин тэххэнэ манан маннык хөллүөхтаа маннык. Маннык өҥөрүҥ таһынан. Уучах диэбитин дии. Уучах. Ол минер таба дии. Уучах. Онно көһөллөр буоллахпыт дии. Онно көһөргө хайырга уучахха минер. Уонна бу манна өссө таастардаах буолар диэн иһиттим дии. Оттон бу маннык ол бу диэки барбатын диэн манан таастардаах бу. Манна манна кэннигерин манна колбутики барбатын диэн. Кыра кыра таастары. Бу курдук Сааһыыр бөһүөлэгэр үтүө мааны иистэнньэҥ ыалга ыалдьыттаан, астынан таҕыстыбыт. Өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт иис, ситимэ быстыбакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, салҕана туруохтун. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Сааһыыр. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар илдьиттэр кэлэ тураллар, ону ааҕан иһитиннэрэбин. Үтүө күннэн дойдубар Быракааҥҥа кэлэн дуоһуйа сынньана сылдьабын. Халлаан туран, туран биэрэн дьон-сэргэ кыстык, отторун булунан эрэллэриттэн, өрө көтөҕүүлээх сылдьалларыттан үөрдүм. Өссө оттоон, сүөһү ас иитэн, сибиэһэй аһы аһаан доруобай буоллуннар үөһэ билэргүтүттэн Лариса Николаева. Күндү көрөөччүлэр, биһиги саҥа сыһыарыыбытын хачайдаан ылыахытын сөпкүт Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания кэнин App Store-тан, Play Market-тан бу курдук сотовай төлөпүөммэр көрдөрөбүн. Бу сыһыарыыны көрүҥ эрэ. Наһаа олус кэрэ ойуулаах. Онотон бу манна арыйдахпытына биһиэхэ үс канал бар. Онотон бу күөх экраҥҥа көстөр куйар кодунан камератын холбоон сигэнэн хачайдаан ылыахытын сөпкүт. Бу курдук НВК сахаҕа киирэҕит туох эрэ көстө турар буолуохтаах манна. Биһиги көстө турабыт. Салгыы Якутия сирбэтиэт ханаалын көрүөхүтүн сөпкүт. Оннуттан Мамонт канала эмиэ көстөр. Онтуттан бу манна Тэтим Саха араадьыйата бар. Хачайдаан ылын, ханна да сылдьын, ханна да тиийиҥ, эһиэхэ бу сыһыары өрүү үчүгэй настроение мэктиэтэ буолуоҕа. Билигин угуйук. Үтүө хастарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Үөрэх дьыла чугаһаан билимнэнии араас өрүттээх холобур Дьокуускайга үлэ штаба тэриллэн турар. Манна педагогическай үөрэхтэрин саҥа бүтэрбит ыччат дьон уонна уопуттаах учууталлар кэллэхтэринэ ыйан баһааран биэрэллэр. Онтон үлэ штабыгар от ыйын хүрбалтыс күнүттэн көрсөллөр. Хайа оскуолаҕа ханнык предметтэргэ педагогтар идэнэллэрин, этэллэр, миэстэтигэр туох условияны тэрийэллэрин кэпсииллэр. Ырытан көрдөххө оскуолаларга математиктар, физиктэр, биология, химия учууталлара, омук, нуучча тылын үөрэтээччилэр тиийбэттэр. Уһук оскуолаларбытыгар кыракый школаларга тиийбэттэр. Так онто биһиги улуустарга төрүлэһэммит кинилэр олорор миэстэни, үлэлиир миэстэни тэрийэргэ билигин үлэлэһэ олороллор. Так онтон маны диэн эттэххэ улахан киин ыйдарга эмиэ вакансиялар бааллар. Но гынан болар түргэнник хабыллаллар. Ол иһин биһиги сүрүн көмөбүт ыраах ыйдарга хайдара маннык сүрүн предмет учууталларынан хааччыйын курдугу билигин болҕомтолон бу ыстаап үлэтин оннук саҕалаата. Саха сиригэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин доруобуйаларын бөҕөргөтөр үлэ салҕанар. Күн бүгүн 104 байыас итиэннэ саллаат 60 чугас дьоно доруобуйаларын чэбдигиртилэр. Бу туһунан анал брифинг кэмигэр доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччы Дмитрий Сергин иһитиннэрдэ. Маны сэргэ 35 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Бэс Чагда санаторийга сытан эмтэннэ, доруобуйатын бөҕөргөттө диэн Дмитрий Сергин эбэн эттэ. Бүлүү куоратыгар Марш Жирков аатынан культура дыбарыаһыгар анал байыаннай дьайыыга кыттыыны ыла сылдьар буойуттарга анал аһымал аахсыйа кэнсиэрэ буолан ааста. Манна кыттыыны ыллылар улуус араас нэһилиэктэриттэн ырыаһыттар итиэннэ Бүлүү куоратын Сулус суһума айар бөлөх кыттааччылара. Кэнсиэртэн киирбит үбү дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарга аныахтара. Бу субу кыттылаахтарыгар аналлаах аһымал акция концера буолан ааста. Ол курдук оттон бу концерткэ улууспут талааннаах ыччаттара, ырыаһыттара Кыһыл Сыртан түөрт ырыаһыт анаан минээн бу концертка кыттаары кэлэн ыллаан тойон аастылар. Итин оттон атын сирдэргэ, бу улуустарга эмиэ маннык концерттэр тэриллэн бараллар. Онно бара да туруохтарын наада диэн биһиги бу үлэлиибит, хамсыыбыт. Горнай улууһугар Челябинскай область гражданскай көҕүлээһин өйүүр киин салайааччыта Михаил Комиссаров салалтатынан общественнай тэрилтэлэр салайааччылара актыбыыстары ыалдьыттаатылар. Делегация сүрүн сыалынан коммерческай суох тэрилтэлэр, түөлбэлэр үлэлэрин билсиһии, граннары суруйууга уопут атастаһыы, биирдэх бииргэ хардарыта бырайыактары оҥорууга үлэлэһии, билсиһии буолла. Михаил Комиссаров Горнай улууһугар бу иккис сырыыта ыалдьыттар улуус гражданскай көҕүлээһин өйөөһүҥҥэ киэҥ хайысхалаах үлэтин сэргии иһиттилэр, уопуттарын үллэһиннилэр. Бу Челябинскай облаһа Россияға бастыкыннан грант губернатора ден биллереннер бу субъекттарга хүрдәг үчүгэй опыты тениппите. Онтон биһиэхэ эмиэ республикабытыгар биһиги Илдар хаммыт эмиэ элбэх грантовый поддержканы оҥорор. Онон булана бу икки регионнар бээлэригэр элбэх бииргэ оннук үлэлиир ньымалардаахтар. Онон булана тон биһиги үрдээх махтанабыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Биһиги салгыы айанныыбыт, студиябытыгар ыалдьыппыт киирдэ. Тыл народ баайа диэн темалаах олоробут. Бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар Ил Түмэн үөрэххэ, наукаҕа, култуураҕа көрдөрөр иһитиннэрэр ситимнэргэ уонна общественнай тэрилтэлэр дьыалаларыгар сис комитетин председателэ Феодосия Васильевна Габышева кэллэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Бүгүн аан дойду үрдүнэн эрдэ телевидение курдук төрүт омуктар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу туох суолталаах, соруктаах бырааһынньык буоларый? Бу улахан суолталаах бырааһынньык. Ол курдук 1923 сыллаахха Америка индейстэрэ бу холбоһуктаах нациялар диэн улахан тэрилтэҕэ бэйэлэрин бырааптарын туруорсубуттар. Онтон 1994 сыллаахха рабочай бөлөх диэн тэриллэн бу күн бастакы мунньахтарын ыыппыттар уонна бу күнү атырдьах айын тохсус күнэ бу аан дойду үрдүнэн төрүт омуктар күннэрэ диэн биллэрбиттэр уонна 1994 сыллаахха 10 сылы биллэрбиттэр. Бу 10 сыл устата бу кинилэр туруорсар боппуруостарын, бырааптарын көмүскүүргэ улахан дьаһаллар ылыллыбыттар. Онтон 2004 сылга иккистээн 10 сылы биллэриллэр. Мин манна бэлиэтэнэ этиэхпин баҕаран биһи республикатыгар эмиэ сүрдээх элбэх үлэ барбыта. Ордук тоһоҕолоон бу Андрей Васильевич Кривошапкин, норуот депутата, народнай суруйааччы, бу биһиги республикатыгар элбэх тэрээһиннэр баралларыгар улахан болҕомтотун уурбута диэмин этиэхпин баҕарабын. Бу төрүт омуктар туруорсар боппуруостара сүрдээх майгылаһаллар. Бастатан туран эһиппик курдук кинилэр төрөөбүт тылларыгар бырааптарын туруорсаллар. Араас дойдуга араас таһымнаах үлэлэр ытыллаллар. Холобура, Норвегияҕа саамнар диэн бу төрүт омуктар бэйэлэрэ туспа парламеннаах олороллор. Аляскаҕа эскимостар диэн омуктар бу бэйэлэрин сирдэрин, баайдарын онтон киирэр нолуоктан ылар көмүскэллээх буолалларыгар сүрдээх элбэх эмиэ үлэни ыыппыттар диэн этиэххэ наада. Онтон бу биһиги Японияны көрөбүт холора барыта биир омуктар дьоппуоннар олороллор диэн, онно кинилэргэ эмиэ айанналар диэн аҕыйах ахсааннаах омуктар бааллар. Онтон Россияны ылар буоллахха, төрдө бу икки үс кэриҥэ холоро омуктар бары тылларын дьиэхтаахтар диэн, онтон 45 омуктар тыллара улахан көмүскэллээх буолуохтаах диэн. Онтон төрдөн бу омуктар аҕыйах ахсааннаах омуктарга киирэллэр, онон кинилэр тылларын, бу экологияларын боппуруостарын, традиционнай бэйэлэрин бу дьарыктарын, үгэстэрин илдьэ элбэх үлэ ыытыллар. Онон бу кинилэр туруорсар саамай улахан боппуруостара оҕолор төрөөбүт тылларынан үөрэниэхтээхтэр, төрөөбүт тылларын билиэхтээхтэр диэн хаамай бу государство үрдүнэн туруорар улахан боппуруостара. Манна Хотугу форум, Северный форум, уонна Арктический совет үлэлэригэр сүрдээх элбэх биһиги бэйэбит дьоммут этиилэрин киллэрэллэр. Онно бараннар эмиэ бу Россия состав, делегациятын составыгар киирэн элбэх боппуруостары эмиэ туруорсаллар. Оннотон мин тоһоҕолоон турамын этиэхпин баҕарабын бу билигин эмиэ көс омуктар кинилэр бу төрөөбүт тылларын дьарыктарын илдьэ улахан туруорсуулар кэннилэриттэн бу Россия таһымыгар көс омуктар оскуолалара баар буолуохтаах, көс омуктар бэйэлэрин тылларынан үөрэниэхтээхтэр уонна бу төрөппүттэртэн арахсыбакка төрүт дьарыктарынан кыраларыттан билиэхтээхтэр уоннаттан ол эйгэҕэ үөрэниэхтээхтэр, үөскүөхтээхтэр диэн улахан вопрос ити эмиэ быһаарылынна диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги республикатыналар буоллахха тыл бу политиката, тыл боппуруоһа үчүгэй ситимнээх. Ол курдук Ил Дархан таһымыгар сэбиэт диэн баар. Бу сэбиэккэ биһигиэхэ баартын бу омуктар бары, ол иһигэр аҕыйах ахсааннаах бу төрүт омуктар эмиэ бэйэлэрин тылларын харыстыылларыгар, бэйэлэрин дьарыктарын туруорсалларыгар ити эмиэ улахан үлэ ыытыллар. Государственная программа диэн баар. Бу государственная программаны тас сыһыаннаһыыларга министерство сүрүннээн илдьэ. Онтон оҕолор оскуолаҕа төрөөбүт тылларын үөрэтэллэригэр, төрөөбүт тылларынан үөрэнэллэригэр бу биһиги төрүт сокуоммутугар Конституцияҕа хурулла сылдьар, төрүт сокуоммутугар үөрэхтээһин туһунан сокуоҥҥа хурулла сылдьар государственнай бу стандартка үөрэтии тыла, үөрэнии диэн эмиэ ити барыта киирэ сылдьар. Онон сүрүн тосхоллор бары толоруллаллар. Аан дойдугалар буллахха табаһыттар ассоциациялара диэн эмиэ улахан тэрилтэ бар. Бу төрүт дьарыктарынан табаннан иитинэн дьарыктанар омуктарга кинилэр холбоһуктара диэн. Маннатон биһиги табаһыттарбыт эмиэ сүрдээх активнайдык кытталлар диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон араас тэрээһиннэргэ ити культураларын, бу бэйэлэрин төрүт дьарыктарынан, бэйэлэрин традиционнай экономикаларын, экологияларын боппуруостарыгар сүрдээх элбэх үлэлэр былаан быһыытынан ыытыллаллар. Оттон быйылгы сыл ордук ураты, ити эппитим курдук 1923 сылга бастаан туруорсубуттар итинник бэйэлэрин бырааптарын, оны итинник күн баар боларыгар. Онон була быйыл 100 сыл, 100 сыл эбит. Онон хэбээстээн буллаҕына быйылгы сылы ыччакка анаабыттара. Тоҕо диэтэххэ, хаҥа көрүөнэттэн хаҥа көлүөнэҕэ тиэрдиллиэхтээх диэн, онон була ыччаттарга улахан болҕомтону бу ууруллуохтаах диэн. Онон элбэх тэрээһиннэр бу дойду даҕаны үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн даҕаны бу холбоһуктаах нациялар былааннарынан ыытылла тураллар. Сөп, онтон бу чуолаан бу аҕыйах санаах норуоттар сахабыт сирин норуоттар туһунан кэпсэттэххэ, биһиги бу Сандал саас проект чэрчитинэн Алдан дэриэбинэлэргэ бара сылдьыбыппыт, онно холобура Хатастыырга, Кутанаҕа көрбүппүт, оҕолору оскуолаҕа бэйэлэрин төрүт тылларыгар үөрэтэллэр. Ол таһынан туох үлэтэ ыытыллара ити үүнэн-сайдан иһэр ыччакка? Манна бастатан туран барыта научнай төрүккэ олоҕуруохтаах. Онон була биһиги республикабытыгар 1961 сылтан бу төрүт омуктар оскуолан чинчийэр институт диэн бар. Бу институт оттон араас кэмҥэ араастаан уларыйбыта. Билигин федеральнай таһымҥа бу Россия омуктарын оскуолалара диэн буолла. Төрөөбүт тыллары үөрэтэргэ диэн биһиэхэ Саха сиринээҕи филиал бар. Онтон быйыл биһиги бу Россия таһымыгар бар үлэлэри дьүөрэлээн, уонна бэйэбит тус сыалбытын толорор сыалтан бу биһиги Ил Дархаммыт дьаһалынан, Айсен Сергеевич дьаһалынан биһиги бэйэбит бу академиябытыгар, наукалар академияларыгар центр диэн тэрилиннэ. Бу центр үлэтэ биһиги республикатыгар баар норуоттар тылларын, бу государственный тылбытын, саха тылын, уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын оскуолаҕа үөрэтэргэ, уонна кинилэргэ кинилэри бу кадрынан бэлэмнээһиҥҥэ, научнай кадрдары иитиигэ, ону таһынан учебниктары оҥорууга итиҥэ барытыгар дьарыктаныахтаах. Биһи республикабыт сүрдээх элбэх инициативалаах, ол курдук бу аҕыйах ахсааннаах омуктар учууталларын сийиэстэрэ диэн биһиги анаан ыытарбыт. Да, ону быйыл бастакы сийиэс республикаҕа буолуохтаах. Онтон биһиги инициативатынан Россия үрдүнэн улахан итинник сийиэстэр барбыттара. Үс сийиэс ыытылынна. Санкт-Петербурга ыытылыннар сийиэстэр, уонна быйыл бу Москваҕа ыытыллыбыттара. Онон итиҥҥэ турар боппуруостар барытын бу ассоциациялар бары холбоһуктара, төрүт омуктар ассоциацияларын, аҕыйах ахсааннаах омуктар ассоциацияларын көмөтүнэн уонна бу федеральнай таһымҥа баар ити Федеральное агентство по делам народности диэн эмиэ улахан тэрилтэ баар. Онон бу федеральнай министерстволар, правительство өйөһүнэн итинник тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оҕолор төрөөбүт тылларын билиэхтээхтэр, илдьэ сылдьыахтаахтар, хаҥа көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхтэр диэн. Онтон сүрдээх элбэх сыал-сорук турар. Бу сыал-сорук туолутугар бары бииргэ үлэлиибит. Оннук сүрдээх сорук сыал турар эбит. Феодосия Васильевна, бу бүгүн сарсыарда биһиэхэ биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Оннуттан биһиги салгыы айанныыбыт. Уус Майа улууһун көп национальнай нэһилиэгэр туоһунан дьарыктанар дьону түмэр Мэккэ диэн түмсүү бар эбит. Манна куруһуок быһыытынан баҕалаах дьону уһуйаллар, опыттарын атастаһаллар. Бу туһунан сиһилии Аскалон Семенов устубут материалыгар. Уус Маайа улууһун Күп национальнай эбэҥки нэһилиэгэр Мэккэ диэн ааттаах туосчуттар түмсүүлэрэ баар. Күн бүгүн бу түмсүүгэ уонча киһи дьарыктана сылдьар. Ыраах 1992 сылтан бэттэх бу курдук дьэрэкээн көстүүлээх араас туостан оҥоһуллубут оҥоһуктары оҥорон таһаараллар. Киһи хараҕа көрөн астынар дьэрэкээн оҥоһуктары олохтоох туосчуттар бэйэ илиитин сылааһынан оҥорон таһаараллар. Олохтоох куруһуок биир бас-көс киһитэ, норуот маастара Александра Николаевна Ефимова түөрт онун ааһан баран биирдэ туоһунан дьарыгыран саҕалаабыт. Урукку бириэмэҕэ иһиккэ наадыйаннар тигэллэр этэ. Ийэм тигэр этэ, эбэм тигэр этэ. А так бэйэм онно наһаа улаханнык туох да вниманиебын уурбат этим. Бу туоһунан истэниэхэ наада быһаннаах диэн. Онто кэнники ол түөрт чугаһаан баран онтон кружокка сылдьан баран онтон түргүч. Билин үлэ курдук суббота мунньустабыт. Туоһу хатыҥнартан бэс ыйын саҕана ылаллар. Уһуннук сыттаҕына хатыччы хатан хаалыа диэн. Тутатына туһаҕа ыытан иһиэххэ наада. Киһи илиитэ элбэхтэ туттаҕына сылыйан, оҥоһук оҥорор ордук табыгастаах, диэн Александра Николаевна бэлиэтиир. Аны туран күп аттынааҕы хатыҥнары тыыта сатаабаттар эбит. Туостуур буоллахтарына, ууннан ыраах устан тиийэн ылаллар. 76 сыллаахха наһаа улахан тыал түһэ сылдьыбыта. Силлиэ бурҕа балыр буолла. Ол буолааны бары улахан тобурахтаах этэ. Будаас теннис шаригын саҕа. Ол диэки өттүттэ кэлбитэ арҕааттан. Маны ким түспүт сирех ол хатыҥда билиҥээҥир баастаахтар барыта. Таах бурдук тобуоту түһэн көспүттэрэ. Энекана билин арыйа ыраах оҕус аты хирге бардахха киһи туох бу бөһүлэх таһыттан хомуйбаккын. Оны вообще бөһүлэх таһыттан хомуйа сатаабаппыт. Моторунан, массыынанан ин сылдьаммыт тэйиччи. Туосчуттар куруһуоктара сыллата кэҥээн иһэр. Татьяна Степановна Михайлова түөрт сыллааҕыта бу дьарыгы баһылыырга туруммут. Урут оҥоһуктары көрө-көрөм сыырарым хайдах маннык үчүгэйдик оҥоруохха сөбүй диэн соһуйарым. Бочуоттаах сынньалаҥа тахсан баран боруобалаан көрөргө санаммытым, диэн кэпсиир. Аан бастакы уопутун туһунан субу курдук ахтар. Киһи илиитэ ыалдьара, манна өрүү киһи илиитэ бэйэтэ тутан-хабан көрөрө, сиэл хатыыта ынырык үлэлээх, быыллаах даҕаны дьиэххэ сөп. Чэ киһи үөрэнэн баран иһэр эбит. Ылыныахха наада. Бастаан көрдөххө эрэ курдук да? Оннук курдук аха. Киһи хараҕа ымсыырар, онтон тутан-хабан көрдөххө тигэн бардахха өрүү наһаа уустук. Тохтуур эбиппиниин диэн санаалар бааллар этэ дуу? Хух, наоборот, киһи интириэһиргээн киирэн барар. Өссө көрөн истэн баҕарын баҕарар. Төһө элбэх оҥоһуу оҥордуҥ? Чэ, кырата уонча иһит буолла-буолла. Ол иһиттэргин билигин хайдах туһанан дьаҕаный? Мин дьиэбэр туһанабын. Хлеб угабын, макароннары угабын. Уонна иистэнэр малларбын. Сатабылы сайыннарар Мэккэ түмсүү көлүөнэттэн көлүөнэҕэ билиитин биэрэн, удьуор утумун салҕаан, туосчуттар куруһуоктарын тэтимнээхтик үлэлэтэ сылдьара олус кэрэхсэбиллээх. Айылҕа мааны маһыттан, хатыҥ туоһуттан уонна дьоҕурдаах киһи сылаас илиититтэн айыллан тахсыбыт кэрэ оҥоһуктар туһаҕа баран, өссө да элбэх киһини кэрэхсэтэ туруохтара. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Уус Маайа. Мэккэ түмсүү үлэтэ өссө даҕаны сайда, үүнэ-сайда турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон салгыы билигин үгүс Саха сирин олохтоохторо атырдьах ыйыгар от үлэтин үгэнигэр сылдьар буолуохтаах. Биһиги устар бөлөхпүт Горнай Маҕараһын отчуттарын үлэлэрэ хайдах баран иһэрин билистэ. Салгыы Сардаана Худагизова материалыгар. Ух, дайбаан иһэҕин. Оттон дулҕаны дулҕаҕа үөрэннэххинэ барыта дулҕаны биирдэ маннык саайан ыытаҕын. Баттаҕын бу. Например, бу туох Бу. Уонна туоҕу ходуһаны олох алларатыттан охсоҕун. Маннык итини хаалбат гына көнө сиргэ лахыныр үчүгэй боҕоба. Урут биһиги үһүө буолан оттуур эбит этибит аҕам уонна быраатым. 1500 сентинери оҥорор этибит сайын биирдии тыһыынча. Биһиэни аҕабыт маннык гынар этэ. Сытыылаан биэрэр, уҥар ыыта иһэр. Онтон Хотуурун мөлтөөп буоланна кэлэр да таптайан киирэн барар. Оны хытыылаан баран ыытааһыт биһигини. Оннук сылдьыбыппыт олох. Кини алдьархай бэйэтэ ыҥырыктаах үлэһит оҕонньор этэ буоллаҕа дии. Ону наһаа үчүгэйдик таптайааччы кини. Олох маннык диэччи. Бириттибэ бириттибэ курдук таптайар баҕайыта диэччи. Маннык тапчараас гынар этэ. Олох бу маны. Маннык таптайар туохтаах үтүөннэн уонна ол таптайар кыстык. Кыстыгы маннык маска уурар уонна маннык били үс туохтаах муннуктаах. Онно бу оруобуна биитинэн уурар. Уонна таптайар. Дьэ уонна аҕыйахта сус гынан баран оҕо ытыылаан баран биһини ыытааһаччы. Охсон бөҕө бу. Иккиэн. Оннук сылдьыбыппыт, үчүгэй баҕайы. Отто бу бу оҕолор эмиэ бастакы 95 сыллаахха иһин хотуурунан охсубуппут охсубуттара кыргыттар охсон буоллаҕа дии. Хотуурунан сылдьыбыппыт барыта диэтэ. Минискэйинэн үс ити ол били дэриэбинэттэн манна кэлэр этибит. От охсо оттуу. Ити кыргыттары үөрэтэ ааспытым матасыыкылга эҥин ыытарга. Дьэ уонна төттөрү таары кэлэр барар этибит. Наһаа үчүгэй. Бу дьигинэн үчүгэй баайы хотуурдаах киһим. Маннык да гына турдаххына соото суох. Биир сүөһүнү таах иитэр бар охтоуон бугулурлуҥ даҕаны. Хамсаныҥ имсиниҥ. Все, красота. Атырдьах айын 12 күнүгэр физкультурный күнэ бэлиэтинэр. Онуоха бу күҥҥэ бииргэ дьарыктаныахха диэн тэрээһин буолар. Ол тула кэпсэтиибитин саҕалыахха. Биһиги студиябытыгар бүгүн Иван Августович Токусаров Саха Республикатын физическай култууратын уонна маассабай успуордун управлениетын салайааччытын солбуйааччыта уонна Зинаида Егоровна Афанасьева Саха Республикатын физическай култууратын уонна маассабай спордун управлениетын салайааччытын управлениетын чэбдигирдэр салаатын салайааччыта Үтүөр сырдынан. Дьарыттан бу тэрээһин туһунан кэпсиэххэрэ. Тон бу атырдьах ыйын 12 күнүгэр Хахабыт сирин Дьокуускайбыт куоратыгар Комсомольскай площадка улахан тэрээһин буолаары турар. Бу тэрээһин оттон 1990 сыллаахха уурааҕынан таххыбыта. Ол курдук бу Россия бары регионнарыгар атырдьах ыйын икки субуотатыгар бу физкультурник күнэ диэн ааттанан турар. Том бу тэрээһиҥҥэ биһиги манна улахан фестиваль ыытаары сылдьабыт. Тренируйся с лучшими диэн. Том бу туохпут тэрээһиммит быйыл Комсомольская площадка иккис төгүлүн буолар. Былырыын эмиэ буолан ааспыта. Былырыын элбэх киһи кэлэн, көрөн, кыттан, бу маннык федерациялар үлэлииллэр эбит, маннык көрүҥнэр бааллар эбит диэн оҕолорун даҕаны спортка суруттарбыттар уонна бэйэлэрэ бу спорду эмиэ эҥээрэн барбыттар. Сывантон бу күн чэрчитинэн туох тэрээһинэ, туох-туох буоларый? Тон бу мероприятияҕа федерациялар кэлэн кыттыахтара, спортивнай кулууптар, ол курдук күрэхтэһиилэр буолуохтара, мастер-класстар буолуохтара, показательнай көрдөрүүлэр буолуохтара. Антон бу куорат бу тэрээһин куораккар буолбакка республикар нем буолар дии? Бу тэрээһин куораккар ыытыллыбат. Ол курдук улуустарынан былырыын даҕаны улуустар эмиэ ыыппыттара. Быйыл булаана бу тэрээһин өссө киэҥник ыытыллаары турар. Ол курдук сүүрбэччэ улуус уже биһиги маннык мероприятиялары ыытабыт диэннэр биһиэхэ уже биллэрдилэр. Ону кытта быйыл физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар 100 нэһилиэк бу «Здоровье наследие» диэн проекка киирдэ, министерство проега. Ол чэрчитинэн буланы биһиги бу «Здоровье наследие» эмиэ сүүрбэттэн тахха нэһилиэк эмиэ биһиэхэ бу тэрээһиҥҥэ кыттабыт диэн былааннарын ыытан ылаллар. Оннотон бу тэрээһиҥҥэ уопсайынан сарсыарда хэрээккэ хаалынар этэ да? Бу физкультурник күнүгэр тэрээһиннэрбит сарсыарда сэттэ аҥартан саҕаланар. Манна сарсыарда сэттэ аҥартан Кыайыы болуоссатыгар зарядка Былырыын ыытыллыбыта. Быйыл эмиэ оннук курдук биһи бу куорат площадтарынан сарсыардааҥы зарядкалар ыытылла тураллар. Ол эмиэ уопсай түмэммит. Онно ыытабыт. Манна зарядканы ыытыаҕа республикабыт бастыҥ спортсмена Станислав Сибинобоев. Ону кытта итиннэ тэҥҥэ ыытыаҕа Полина Абрамова, Россия спордун маастара. Итиннэ биһиги ыытыахпыт лотерея оонньонуоҕа, абонеменнар оонньонуохтара. Былырыын 6 буоллаҕына, быйыл 15 лотереяны туттубут. Онон буоллаҕына, мин ыҥырыахпын баҕарабын, сарсыардааҥы зарядкаҕа ким бэйэтин кыайбыт киһи бу зарядкаҕа кэлэн ити абонеменнарга абонеменнары бэйэтигэр ыланнар кыһын кинилэр плавательнай бассейҥҥа, Чолбоҥҥо, ону Самородокка сылдьахтарын сөп ыллахтарына. Онтон бу сэрээккэҕэ киин куорат олохтоохторо бары кыттыахтарын сөп. Киин куорат олохтоохторун барыларын ыҥырабыт. Ону кытта чугас улуустарга нэһилиэктэр эмиэ кэлэн кыттыахтарын сөп. Сөп, онтон холобура бу быйылгы ыытыллар тэрээһин былырыыҥҥытааҕар туох уратылааҕый? То быйылгы тэрээһиҥҥэ бу кыттааччыларбыт өссө эбии элбээн биэрдилэр. Ол курдук федерацияларбыт даҕаны, спортивнай клубтарбыт даҕаны. Манна өссө бу Чурапчыттан кэлэн Владислав Кривошапкин диэн эмиэ былырыын эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Кини бэйэтэ бу оҕолорго анаан нестандартнай спортивнай оборудованиелардаах бэйэтэ оҥорбут. Онтон эмиэ аҕалан быйыл көрдөрүөҕэ. То маны таһынан быйыл эбиллэн биэрдилэр компьютерный спорттар, собаководтар кэлиэхтэрэ, бу ыттарын эмиэ кэлэннэр бу туох көрдөрүөхтэрэ. Мастер-класс показательнай. Онтон холобура ити компьютерный спорт диэтигитти, киберспорт буоллаҕа. Фиджитал спорт диэн билигин федерация бар, ол тугуна. Отон үгүс дьон билигин компьютерный спорду хайдах эрэ ылыммат хэп доруобуйаҕа биир туох эрэ буортулаах буоллаҕа дии. Ол туһунан санаан ааһыахха эрэ. Оттон бу кэнники кэмҥэ компьютерный спорт эмиэ хайынна диэххэ наада. Оттон биһиги эмиэ бу олоҕу кытта тэҥҥэ баран буоллахпыт дии. Ол иһин эмиэ оннук көрүҥ киирэн бу хахабыт иригэр эмиэ хайдан эрэр. Ол курдук толкуйдуур, качестволар инне хайдалар булаа дии. Ол курдук федерацияларбыт тыһылтан хыл аайы элбээн иһэллэр. Холобур урут 120 федерация баар буоллаҕынан бу быйылгы кэмҥэ эмиэ эбиллэн иһэр. Бу эмиэ Федерация силового экстрима диэн эмиэ аккредитация барбыта. Ону таһынан практической стрельбы диэн эмиэ бу боевой пистолетин атар эмиэ федерация эмиэ аккредитация аста. Онон бу федерацияларбыт элбии тураллар, спортпут көрүҥ элбии турар. Ону хайдыы бара турар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Быйылгы физкультурник күнэ диэн уратыта диэн нэһилиэктэрбитигэр үлэ ыытыллар. Ол курдук Таатта улууһугар Уолба нэһилиэгэ Алексей Иванович Гладкин бирииһигэр ити хомуур ыытаары сылдьар. Элбэх нэһилиэктэр быйыл волейбол 100 сыла дии. Онон эмиэ волейболлар ыытаары сылдьаллар. Оҕолорго көрдөөх старттар, ону кытта тамассабай көрүнэргэ, сахалыы көрүнэргэ күрэхтэһиилэри. Уонна бэс ыйын бэс ыйыттан всероссийскай акциялар буола тураллар. Нам со спортом по пути, уонна Сила России диэн. Ол онно итиннэ саастаах дьоннорго кэмиттэн кэмигэр неделя да аайы буоллун мероприятиялар ыытылыннылар. Уонна бу физкультурный күнэ Комсомольскай площадка түөрт чааска розыгрыш ыытыллар. Ити Сила России диэҥҥэ сайтка киирэн регистрацияламмыт. Так, раз там министерстволар күрэхтэһиилэри ыыттылар, онно састадаҥа зарядка ыытылла турар, онно киирэн регистрацияламмыт участниктарга итиннэ сүрдээх үчүгэй бириистэр, розыгрыш күүтэр. Ол сайт нөҥүө регистрацияламмыт? Регистрацияламмыттарга. Ол иһин билигин даҕаны бу 12 чыһылаҕа диэри ким ити мероприятиеларга састадаҥа зарядкаҕа кыттан, онно ити ыытар дьоннор барыта билэллэр хайдах туох киирэрин, онно 12 чыһылаҕа диэри эмиэ регистрацияланыахтарын сөп. Оттон билиҥҥи туругунан ити күрэхтэһии көрүҥнэригэр хас сайаапка киирдэй, хас киһи киттэрий? Тон билигин бу тэрээһиҥҥэ мастер-класстар, показательнай буолбаттар. Онун таһынан өссө күрэхтэһиилэр буолуохтара. Ол курдук многоборьеҕа буолуоҕа, аркан быраҕыытыгар буолуоҕа, гиирэҕэ, футболга. Сөп, дьарыттан доҕоттор, бүгүн харсырда биһиэхэ, бииргэ дьарыктаныахха диэн тэрээһин тула кэпсэттибит. Бүгүн харсырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу кэмҥэ саҥа күн биэрии үлэтин чааһа түмүктэнэр. Саҥа күн ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Этэҥҥэ сылдьыҥ.